Nyoe mandum tanyoe nyang hadir keunoe teumasok lôn. Kita mau ikut siapa? Ikot Nabi Adam ataupun ikot Iblih? Meunyoe ikot Nabi Adam, taubat. Lagée kheun Nabi Adam, lagée doa Nabi Adam nyang tinggai malam nyoe, nyang hingga ngon malam nyoe mantong tinggai dalam Al-Quran. Peue doa Nabi Adam? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Neumoe Nabi Adam. Beliau seorang rasul, manusia pertama yang Allah Ta'ala ciptakan dengan bentuk manusia. Makhluk pertama yang Allah Ta'ala namakan manusia dengan gelar namanya Adam alaihissalam. Beliau menangis di saat memanjatkan permohonan pada Allah. Di saat beliau sudah sangat bosan berada dalam dunia, akhirnya beliau bertanya pada Jibril, "Wahai Jibril, sampai kapan saya berada dalam dunia ini? Saya sudah tidak tahan. Sudah cukup, wahai Jibril. Saya menderita dari awal mula hingga dengan sekarang." Neutanyong siat bak Allah, "Kiban cara lôn riwang keudeh? Ho rot lôn woe?" Neutanyong lé Nabi Adam. "Pajan Allah Ta'ala geupuwoe lôn dalam syurga?" Tanyoe payah tatanyong, nyoe donya nyoe pura-pura nyoe. Kita hadir di dunia sementara, dilahirkan di dunia hanya untuk hura-hura. Hakikatnya kita akan hidup di akhirat sana. Lahé donya, udeb tanyoe ka lam donya ngku. Donya nyoe meurunoe-meurunoe udeb. Dang-dang maté. Nyang udeb beu buet teungoh watée uroe kiamat. Dudoe neupeugah lé Allah, "Jibril, meunyoe nyan itanyong lé Adam, treun keudeh u donya." Jibril peugah, "Peugah bak Adam, yue peugah bak lôn." Peugah keudroe. Kiban lôn peugah, ya Allah, bak Adam. Geutreun Jibril geujak peugah dan geupeugah lé Allah. Uroe nyoe nyang neupeugah lé Nabi Adam jameun bak Allah, na lam Quran nyoe, neuabadikan keu geutanyoe aneuk cucoe. "Rabbana zalamna anfusana." Ya Allah, lôn zalim, ya Allah. Na tom tanyoe tapeugét peungaduan teungoh malam sidroe teuh, ataupun di saat geutanyoe na i rumoh, beudôh lakoe geupeugoe peurumoh, beudôh peurumoh jak peugoe aneuk. Nyak, beudôh lé aneuk siat. Ka poh 4 malam neuk beudôh siat. Pakon? Tajak mé laporan neuk ilée bak Allah. Tajak peugah nyang bahwa geutanyoe nyoe bék meunoe sabe dalam dunia. Dunia ini hanya pura-pura neuk. Ada ureuëng kaya, Teungku, kaya dalam dunia tak seberapa. Untuk apa engkau begitu kaya dan mulia di dunia? Rumahmu megah di alam dunia, tetapi nanti pada hari kiamat, kamu akan kekal di dalam neraka. Apa yang bisa kita andalkan dengan kekayaan yang kita punya sekarang? Yang kekayaan nyan hai tabloe nyawöng meunyoe gadôh. Dengan pengawal nyan hana jaminan selamat geutanyoe daripada alam barzakh. Dengan na kekayaan dan jabatan keluarga yang banyak, tidak akan pernah bisa menyelamatkan kita daripada kematian. Berarti hana guna tanyoe. Cuma itu katanya tapatéh meunan kejadian. Cuma hai tem sadar deh. Nyang adoh takira-kira lah pulung mantong meunan, pajan silom meunyoe kon uroe nyoe. Nabi Adam neupeugah, "Rabbana zalamna anfusana." Na tom tapeugoe aneuk teuh. Droeneuh mak na tom neupeugoe lakoe neuh. Watée neupeugoe na beungéh geuh. Na geubeudôh deungon ikhlas. Na geupeugah bak droeneuh, "Meunyoe awai jaga droeneuh peugoe lôn, meunyoe awai jaga lôn, lôn peugoe droeneuh." Tanyoe peureulée tapeugah haba deungon Allah, peureulée tapeuék laporan. Berapa banyak hari-hari yang kita lalui? Sudah berapa lama kita tinggal di dunia ini? Berapa kali sudah kita bermunajat secara pribadi geutanyoe dengan Allah, nyang kon doa bersama di masjid-masjid dan di tempat-tempat majelis? Rabbana zalamna, ya Allah, lôn zalim, ya Allah. Lôn banyak dosa, ya Allah. Saya sudah banyak melakukan kesalahan, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana, ya Allah, lôn ka lôn zalimi kehidupan lôn. Lakoe peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn dosa karena lôn biarkan keluarga lôn dengan dosa. Saya tidak mengarahkan mereka pada agama-Mu, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn, ya Allah, keluarga lôn, awaknyan dilawan Droeneuh." Zalamna anfusana wa illam taghfir lana. Teukeudi hana neupeumeu'ah lôn, ya Allah. Hana neutueng taubat lôn, ya Allah. Aku memohon pada-Mu, ya Allah, maafkan aku, ya Allah. Neubri keukuatan keu lôn, ya Allah. Bék salah lôn deungon Droeneuh. Saya memang banyak salah. Saya akui, ya Allah, saya salah. Itu sudah lebih baik. Tatem akui salah daripada geutanyoe bangga dengan kesalahan. Itu lebih baik daripada kita berbuat dosa, tetapi kita mengatakan orang lain lebih banyak dosa daripada kita. Gadoh tabandeng-bandeng le dosa gob dengan geutanyoe. Nyoe brat lom nunggu masalah tanyoe. Brat. Wa tarhamna, teukeudi meunyo hana neusayang lôn, ya Allah. Artinya hana neupuroh lôn keu ureuëng ibadat, hana neupuroh lôn keu ureuëng taubat. Droeneuh, ya Allah Taala, neubiarkan keluarga lôn dalam maksiat. Wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Lôn jeuet keu asoe nuraka, ya Allah. Kimoe ba-e peugah bak Allah. Tanyoe kon teucoe Iblih, Teungku. Tanyoe teucoe Nabi Adam. Teumpat geutanyoe dasar dalam syurga. Tanyoe diciptakan dari syurga. Karena darah tanyoe nyoe darah syurga seubeutôi droe. Tetapi Allah neupeugah, darah syurga nyan cuma siat. Di saat geutanyoe hadir pertama kali ke dunia, geutanyoe suci daripada noda-noda dosa. Tetapi setelah tanyoe dewasa dalam dunia lagée uroe nyoe, geutanyoe ka takenal duniawi, ka taturi harta, taturi jabatan, taturi kehidupan. Walaupun ata nyan salah, tidak boleh geutanyoe lakukan. Tapi lé geutanyoe ka tameuwét-wét dalam dunia nyoe. Kita lupa yang bahwa sebenarnya tempat kita bukan di sini. Kita di sini hanya transit sebentar sahaja. Sebentar lagi kita akan pulang menuju alam yang baka, tempat yang sebenar-benarnya. Lalée keunoe. Man ho rot tawoe dalam syurga? Meunyoe neutanyong ho rot woe lam syurga, seutôt jalan Nabi Adam. Nyang toh jalan Nabi Adam? Jalan Nabi Adam adalah jalan kehidupan yang dibicarakan oleh Nabi Muhammad dalam syariat Nabi. "Wa ja'alnaka ala syariatin," kata Allah. Bék tabantah. Meunyoe han ék tapeubuet, berarti tanyoe salah. Raya salah teuh. Meubeban geutanyoe. Pakon padé saboh umpang ék tagrak. Sumen 50 kilo, at ék tatatang ngon siblah jaroe, tagrak siblah jaroe. Tamé beurangkaho, tapi untuk sembahyang dua rakaat geutanyoe sangat beban dan merasa penat. Apa yang terjadi dengan diri geutanyoe? Dosa kita terlalu banyak. Le dosa. Nyoe mandum sabat. Nyoe wahai para pemuda, timang-timang adoe meutuwah haba lôn malam nyoe. Lôn kumeuradoe ngon awak kah nyang leubeh manyak bak lôn. Meunyoe ka tem meuaduen ngon lôn adoe meutuwah, ka sayang keu droe keuh. Bék ka sayang keu lôn, ka sayang keu ma ngon keu yah keuh mantong. Cit ka tanyong siat bak mak bak ayah, padum habéh péng. Hingga deungon uroe nyoe bak geubi bu geutanyoe, bak geupeurayeuk geutanyoe. Apa harapan mereka daripada melahirkan kita ke dunia? Peue nyang na reuncana awaknyan? Kenapa begitu tega engkau membiarkan orang tuamu berada dalam neraka? Jangan hancurkan cita-cita mereka. Meunan cit droeneuh ma nyang ka jeuet keu ma, droeneuh na ma neuh. Nek awak nyoe ma droeneuh, ka geuéh lam kubu ipat. Bék tapeubuet-buet nyang jeuet keu meukarat ureuëng nyan dalam alam barzakh. Jangan bangga dengan dosa, jangan biasakan diri dengan kesalahan. Adakah kita sudah ridha ureuëng syik geutanyoe berada dalam siksaan? Han kan? Ka han tateurimong lé tanyoe ma tanyoe yah tanyoe dalam neuraka. Lagée geutanyoe han tateurimong aneuëk tanyoe ipasoe tanyoe lam neuraka. Itanyoe aneuëk teutap peugah bék katiek lôn lam neuraka, tapi itanyoe ma teutap peujra. Nyoe teungku hana adab geukheun, durhaka geutanyoe. Meunyoe biet sayang keu mak, sayang keu yah. Bék lé tapeubuet dosa, keu Allah Taala neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keucuali dalam Islam. Artinya peue bahasa singkat tapeugah, bék ilée maté tanyoe tawoe bak Allah meunyoe geutanyoe mantong na dosa. Man soe nyang hana dosa? Mandum tanyoe na dosa. Makiban cara dosa nyoe bék riloh talakukan. Ittaqullaha haqqa tuqatih. Peue keu Allah beubeutôi dengan sebenar-benar takut, artinya jangan tinggalkan perintah Allah, jangan engkau langkahi apa yang telah dilarang oleh Allah. Bék talingkeue nyang ka geutham lé Allah. Beubiet-biet, takuti kepada Allah dengan sebenar-benar takut. Man soe nyang beutôi ya keu Allah? Nyang kan hai tajaweueb nyang, nyang tanyong bak lôn, lôn pih hana jawaban. Nyoe jawaban nyang tapeugah nyoe jawaban Nabi Muhammad. Jawaban nyang neupeugah lé Nabi, sabab tanyoe syariat Nabi Muhammad tameudeb. Tanyoe nyoe tapeugah maulid malam nyoe kon maulid Nabi Ibrahim, kon maulid Nabi Syu'aib, kon maulid Nabi Yakub, kon maulid Nabi Sulaiman. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Nabi neupeugah, "Kalau kalian mau menjadikan diri manusia yang bertakwa kepada Allah, supaya kamu bebas daripada neraka Allah, supaya kamu bebas daripada setan, supaya kamu bebas daripada jeratan fitnah duniawi, dan engkau selamat daripada segala dosa-dosa." Mau tahu caranya, kata Rasulullah. Rasulullah bertanya, geutanyong lé sahabat, "Lôn tem, ya Rasulullah, kiban cara?" Nabi neukheun, "Man tafaqqaha fi dinillah, kafallahu ma hammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Kalau kamu ingin menjadi manusia yang bertakwa, jangan berhenti belajar ilmu agama. Man tafaqqaha fi dinillah, ajak dirimu, ajak keluargamu, paksakan dirimu, paksakan anak istrimu, paksakan keluarga besarmu untuk terus hadir dan memperhatikan dengan seadil-adilnya yang dinamakan dengan tafaqquh fiddin. Peue tafaqquh fiddin? Jangan bosan untuk belajar ilmu agama, walaupun kita masih cukup banyak kesibukan yang sedang kita jalani dalam hidup. إن الله وملائكته يصلون